loi loi forok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 6 tarík Me 2024 cómbar. Duniya bórot asé dé Rohingya bái boinnaindór muúntu aijjar bicí zoruri hóbor. Aijja bínna Arkanor thaim 8 baze dé tunollóti Mongdur uttore Aricca farattu cúru óiye dé larái ehón Arkanot 7 baze foijjonto jari asé. Foóila larái cúru óiye dé goto háilla Aricca fara, Bokcú fara, Aijja fara, Acikka fara asé dé farar Rohingya ókkolóre Aricca farar fúlogurat asé dé sekkéngottú elot gorí diyé dé, tuáñra zaga yíantu oinno mikká zaiyaré sáhara logói, zaga yíanor mazé bicí boro larái óibo héen hoói odhar gorí dil. Yíanolla Aricca farar aró oinno oinno farar manúic ókkol kessú kessú oinno mikká zaiyaré sáhara loilgói. Héen thaimot bínna 8:30 baijjé dé tunor mazé Aricca farar hañsar mazé Mog bagir dhái uggúa ratiyalóti góliyaré aiccíl. Héen thaimot Bormar zalem hókumote hóbor fai baade fóoron loinca uggúa maijjé. Loinca mari baade diyán tinnán foijjonto helikoptar óore uçíyaré zaga zaga guli maramari loi fóoron meçir larái cúru ói giyé gói. Laráir mazé manúic basibólla hoiyekkán farar manúic ókkol farattú niyoliyaré jan basai gudár hañçi bái, rasta bái, rud bái, ekkán farattú arekkán farar mazé zargói. Ar ziyánot zar híyanor mazé yó aman nái, cánti nái, hé farar manúic ó híyanttú loori oinno mikká zargói. E hálotor mazé fura din Rohingya ókkolóttu guzara ói giyé gói. Laráir endilla hálot dé tekriban 1000 foijjonto Mog bagi sairó dhahottú hokkán Rohingyar fararé gíriyaré beca beci bonduk hátiyar ókkol solaiyé. Yar baade Bormar zalem hókumoto ar Bormar hókumotor fuañti kessú Rohingyar militari ókkol asé, ziín cúru cúru laráir manúic ókkol jan basai farattú niyoliyaré ikká ukká bile nále ói giyé dé woktór mazé endilla kessú militari fóuj ókkol dahá giyé, ziín Rohingya ókkolé bídiyo goríyaré duniyar muúntu tuli diyé. Iín mutabek ar farar report mutabek lagatar hoiyek gónta foijjonto meçir larái soillé. Foóila larái militariye loinca mari helikoptar loi cúru goillé yó lagatar hoiyek gónta foijjonto baade nizam mikká ói gilgói. Héen woktór mazé Mog bagiye andáduk guli ókkol maijjé, bout manúic zohóm óiye dé asé ar bicí gór-duar ó furi giyé gói. Ar motto zuúror baade aró tinnán sairgán foijjonto helikoptar jet pilin uçíyaré ar ekbar gúrai gúrai zaga zaga loinca ókkol dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé, ziínor zoriya hás gorí Boiccú fara, Acikka fara ar Arobcá fara, héndilla aró hoiyek farar mazé beca beci gór-duar ókkol zoli giyé gói. Yar baade ehóno lagatar ek dhahottú noóile ek dhahottú dhoóñr dhoóñr bonduk ókkol marer ar zaga zaga Bormar militari yó asé dé yían farar reportottú zana giyé. Ar jet pilin helikoptar loi zeéñtte loinca ókkol maijjé, endilla manúic ókkol dura duri aza gorédde héçe kessú Rohingya ókkol ó cóhid óiye, yar baade beca beci zohóm óiye dé yíano farar reportottú zana giyé. Ar ehón lóti hoiyekkán fara ekkuare dorbodor ói giyé gói, hás gorí aijja ek mac der mac lóti óiye dé Mongdur uttore Boli Bazarottú lóti cúru gorí aste aste ehón Mongdur thonot foijjonto atarafor mazé foóñiccé gái. Ehón yar baade Háiyong Haliyóti, Goinna fara, Doliya fara ar Cueza óti iín foijjonto begór betor ói giyé gói. Hás gorí kessú manúic Cuezar mazé zaiyaré, Háiyong Halir mazé zaiyaré sáhara loibólla kucíc gorér, héen thaimot ó ekzone arekzonoré faní foijjonto noder. Endilla hálot Rohingya ókkol duniyar mazé. Endilla kiyamotor nouna laráir moidanor mazé foijjonto nizor zatolla, nizor koumolla hañsorot oinno zat ziíne 24 gónta kotole am gorér, 24 gónta zulum gorér, e Mog bagi Mog zati, hítara zodi farat góille dóile ek górottú dhabol dhabol hána diyaré taráre intizam gorér, zodi nizor zat, nizor koum arekzonolla nizor jan dedde Rohingyar jowan ókkol honó perecanir dukkót foijjé dóile ettirac faní dibálla foijjonto toiyar nái. Yián óilde ibrotor nicána, ziyán ducmonor bol. Ehóno e hálot Rohingya zatir. Yar baade ehón háñzoinna andár ói giyé gói, ratiyar thaimot honnántu hondilla ó, iín honíkka hoói nofaré. Ar manúic ókkol búka piyasa, hoiyek farar manúic ekkuare hoçé hoçé giyé gói, ar hon hálotot asé iíno hoói nofaré. Ar becissá laráir mazé zohóm háiye dé, guli háiye dé, loinca foijjé dé, bile nále hále gudár mazé endilla lac ókkol ó dahá zar bóliyaré yó farar reportottú zana giyé. Ar Mog bagiye sai sai zeçé manúic nái, héndilla fara ókkolot gorí ehón farat oin dórai der, górot oin dórai der, endilla hálot gorér. Ar endilla hálotor mazé dorbodor óiye dé Ruáingga ókkol ek farattú arek farar mazé golíbolla sailé fara fara hodún endilla ducmonor hás gorí zalem Mog bagir tabbe ókkol asé, hítara farat golíbolla foijjonto mouka noder. Hodún maincé fet furiyaré ítararé sáhara dibolla sailé ódode rukí rakér, zendilla hítararé eçé golíto noddó, hítarar fúañti fúañti musibot aibó héen hoói dhorar. Ar hítara uán nobuzódde musibot hotúnot nuaiyér, ar hotúnor mazé zulúm nogorér, ar hondilla thaimor mazé honnúa basi faijjé dé, honíkka basi nofarér. Ehónor woktór mazé yó Ruáinggar zator bútore sirif beimani, tabbegiri, munafiki. Yar baade arekkán zoruri hóbor óiye dé, aijja binnar thaimor mazé zalemor sordar Tun Min Naingor Twitteror mazé hoyekkán fothoré share goijjé. Fotho hínor mazé leikké dé, Bormar military council hókumotor saisóijja ókkol Mog bagir mazé allú wong gorí selendar goijjé héen hoiyó leikké dé asé. Ar zaga hín honnán yíanor icára Mongduré diyé. Ehón hálote aró uánoré keliyar gorí dedde, military council hókumote hodún musolman Ruáingga ókkoloré zobordosti military golai hátiyar dórai diyé, héndilla manúic íino fúañti selendar diyé héen hoiyó icára goríyaré aró bicí dhoilla noforoti hotá ókkol estemal gorí niyalai diyé. Fúañti aró uggúa bídiyo asé. Ar iínoré ehón Bormar midiya, hás gorí Mogor midiyar mazé endilla gorí háilait gorí lekédde, zendilla ehón ehón Mongdu Bustongot asé dé Ruáingga ókkol dhoore mori zagói, ar yá noóile Mog bagir mazé join ói zagói, yá noóile Mog bagir mazé sáñdde, endilla hálot loiyaré fottí din hálot ókkol nuwa nuwa gorí edda hottú ziyót ziyót e hátkana Ruáingga ókkol asé, híyot híyot zai zaiyaré military council hókumot loi larái goré fán gorí hálot ókkol foóila larái loiyaré cúru goré, ar motto Ruáinggaré begór gorá, Ruáinggar gór duar furai diya, fara borbad gorá, besáhara begór gorá. Yián óiye dé tarár moksód, yar baade moksód furai baade yíantu zagói endilla hálotor mazé. Ar fúañti fúañti Mogor fuain hókumotor mazé BGB border guard ókkol asé, hítara yó furafuri Mog bagir sáñt loi zaga elaka Mog bagiré háwala gorí der. Fúnoiya buzíya Ruáingga bábinen beggúnoré assalamu alaikum.